여구야. 에젤키 여구야. 우저목 에젤키 여구야. 아담 사만다. 제르빛네 쭉든 토코이거. 구각 제르든 수가 뽑들한 게지데. 로로 카르가 쭉터. 이네 사이드겐 제르든 보인 자일락트라. 아우루 다이라. 영어선 뜬득다. 세비르 대겐 젤데 나왔. 아천아담 조주르 유시주 유차이 대겐데 어랑지댓. 아우가 일어나오슬 예세이즈 아르우엘 자샤가니 겐이니 사이든 모른다. 비린비리 차아 비린비리 타라와우다. 조케르 치릭사만 그러고서 웃은다. 하이라나 대기렉테 포르차프 가슴으로 오나트럽드 기신이 기시야 야바이 아담드 아담 도공 모르트컨 마이사만 엔드르반드 그렇죠 서글루왕 만든 구루하 만다. 타이가 되게 토코이다. 빌 옥무스도 오고 싶어이다. 아우젠 사이라와이 아담차 수일릿 당앗간자 그넷 빌드 이라이 당앗간자 알라맛 볼올 알라맛 볼올 Жоқ, үшін бұл бақсыған.
Жо, ушын ұғысығай.
Kim eken? Kırgızır olsun. Tukum kurat kılganı öz. Jalgan be! Kim ne? Silergeni saydı. Tübelik kalp bergen. Jalgan be! Eme. Kan tip can taştap jüresiniz. Ya! Korkkanın arışıl. Шыпалақта екі жаш балауы. Ех, ақымақтар десе. Әй! Майырық шағар жескендер. Бұл өкін тайыға тұқойға алпарғында қырғызырын ұққыз. Аты шық қыз қылған. Екінші жолы қырғыз деген сөзді. Құлағым жалбасын. Қырғыз тұқымына бұл дүйнеде орын жоқ. Аты өссін. Бар. Майырық шағар жескен бер. Бұйрықта. Ты же в тайм багатый, а ведь это так, тебе ах.
балдарым, мұнайме мен сілердің енеңермен. Мен сілерді аққарылуы алқақ тоғысы бар, гүніштөй тенгір тоғысы бар, борды тұқой чері бар, ортасында ұсып көлі бар, жерге алып барам. Қырғыз тұқымы құрыт болып кетерді, екен елгін атын өшірбей, қайра тұқым оларсың, ұқым тұқымына мекен болсын деп, мен ал жерде, тенгірден сұрау алдым. Жапқан жер тұқой ортасында көк ирим көл, көлдің баш аяғына көз жетпейді. Көл. Етегінен күн шықса төріне әлі таң атылек. Тебереген құрчаған ала тоның чоқыларына сан жеткіз. Жерге мекен болады. Жер тіліп егінек келе, мал бағыр балық ұлағыла. Ошынтып бей білгеншілік, бей құт тұнштықта мин-мин жыл өмір сүргілі. Сүйлесіп тілге жаттық, ұқса құлаққа мұқан, алыстан ала келген әне тіліңерді, ұқым тұқымыңар ұнытпасын. Әне тілінде әр жерін даңазалап, ұрдап жүрсін. Менені сілерге, сілердің ұқым тұқымыңарға ұмайын әмін, сілер менен түйелік көі бірге жүрім. Салтын ел ұйық сақтап келе береді. Болған бір бұғылық байгіші қаза болады. Балдары ат жеткен жерден ел шақырып, жердің күреткен аш береді. Жердің күреткен аш нечен күн, нечен түн болады.
Нечең бүгін болады? Мүйізі бұғы әнін тұқымынан болды жатауыз. Елі атауызын таңқын шығарып, күнгөзінді бұғының мүйізін бәрекін ұлып байауыз. Ошен деп, мүйізі бұғы әнін тұқымынан қараған түнді жөт. Бұтыменен басып, бұлменен тұқымандардың бары. Маралдарын артынан сая қуат. Сколько денег можешь?
эне. Өз тукумун сактап калыш үчүн. Көз көрбөгөн. Кулак укпаган. Эми деген жата. Качып кетет. Бүгүн. Thank you.